Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Eka i connexion iriruhusu, ngaridjo wonesa mbapvi za ndrongoo zareha ntsi pvanu. Eni handani mtsaze samaha zahangu, ndo uraze salamu nambe assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamdjo urisamihi ba emadji wayo, emabwade wayo katsi mangu, sha iwadjibu ridje pvanu ripvirilie mbapvi za nukutwa hizo ikao ndo rifikiriyo. Ngamwamini ukana si Wakomori sontsi pia, si uradandzi hakuu heze taabu ikao ndo zihundrao emwana Mkomori. Wadjau, si ushukuria basi usubuti ramba emahoza yarirema. Tsandza nishelezize wandru warenge ntsi yahatru za nvu, waelewe ya ukaya pvanu eka rihundru wakati ridja pvanu ngarirongowao hakuu, namdwelewe ukana ula tsi upvendza. Sha randza rimweshelezizeni nyi wandru mwarenge ntsi yahatru, ya ukaya ngamwonao zendrongoo ikao ndo zipvirao harumwa zentsi za ulimengu. Wala, emana wafanya zila, waelewa ukana ewanu wandru hindri no wandru wadja warenge ntsi yahao, wawarenda watrwana, wawarenda hindru shitso hindru. Izo nde zarihundra leo, ritso udjuwa pvanu nyi mlanda hupvi, ritso udjuwa enyi wandru hindrini, mwadja mwarenge ntsi yahatru leo, mrisidjiniyo. Ewe ngena mshinde mwelewe ukaya pvala ye maraiya wa pvondze izo wafanya, na si ngariombao Mnyezi Mungu Jalla Waiza, eduwa inu yaridjibu, Mnyezi Mungu yaritowe wo uhara, rike hama nda wala. Mnyezi Mungu yarinike nvuu, rike hama nda wala. Haukaya, pvanu ngapvo wandru wakohelewa nayi, wakohamba uka pvanu ketsina faida hwandru menya mba ndrongoo fulani. Sha wadjau ngamwamini uka pvale shiko ulekeziwa isho nde shamenyewa. Pvanu leo inu wandru udjo ukana isima sha madji. Ika she isima sha madji shinu ngashi ngiyo na wandru 20 washinwao madji. Ika reshipasuwa, rihundru shindrwadjina shidjo shinda shinike wandru 200 madji, wandru nambwa she isima. Ewe nge, si udja pvanu si uzamba nadi hakuu, ya ukaya, henyi wandru mwarenge ntsi yahatru. Pvanu rimwambiyani ukana, iraiya raha katsi mwara. Iraiya halembeleya, parce que raiya kana udjuwa urendwa mbuzi. Yake pvanu, parce que pvanu, engesa djo kaya. Si wandru ikao rila pvondze, mkaudja mrinike nationalité. Halafu izo mrifanyao karina usubuti rirongowe, be ntsi inu tsi yahatru si nanyi. She ntsi inu yahangu, inu yahangu ndami nawe, bo Azali. Inu yahangu ndami nawe bo Msaidiye. Inu yahangu ndami nawe bo Belu. Nane dja hama nda wandru na wavumbwa pvanu. Mshinde mwelewe uka entsi inu, inu yahatru sontsi pia. Linu tsi shamba lo muhanduzanyo. Shintsi itreya, sho muhanduzanyo. Inde ntsi yahatru. Onge henye, seza tudo dja pvanu, ridje ridwe shelezizana. Kana emaraiya wa Komori. Ngasi pvanu, ngasi harumwa tabu ya madji. Ngasi harumwa tabu ya unono. Tabu ya maesha. Mono ika mndru katsi harumwa efami yaho wandru wanu. Yapvo kutsundra mbahazi wafanya. Eka kutsudja pvanu wadeya wandru wahe diaspora ya baraka. Hau wadeya wandru wahe opposition. Hau wandru wadeya wandru wahe daula haki. Yapvo kuna hundra hazi. Nge izo ndizo bo mashababi. Rabakisha he namna inu. Maraiya wa Komori karikubali raelewa uka entsi yahatru irengwa ni madhwalimu. Irengwa ni madiktaturi. Radjuha radjifikirilia. Ba karitsina wandru wo. Wori, ani, karitsina wandru. Pvanu ze ntsi za ulimengu izo wafanyao, wofanya nge wadjombisiwa. Sha karina udjuwa rike pvanu. Iraiya yangu mbendrwa hula. Katsushinda yehundra ikaza pvahanywa dju. Harumwa usiku. Na apvo ngapvo wandru warengao miliyari na miliyari wenda weha, hata wela welatsa. Nge apvo iraiya habakishe namna inu hata ndi. No iraiya halola, djeheli wanu walola. Raiya ngwandzo asomese, raiya ngwandzo alele. E raiya ngodjo kolela namnadje, nawe kutsuona e namna ya ushinda ulele wana wanu. Nge kwezi watukufu wa Komori, inde ntsi yahatru, si karina uka djo wasaya mazuki watru, au wazee wahatru, ya udja pvanu ridjirike harumwa urongoa nayi, sha yo wadjibu reshelezizane, si maraiya, ya uka si maraiya, si nde rikozao. Lelo ritsitsobakisha bo maraiya ukana pvo mndru ngulindo mwananya ulo Ulaya, wende djoka ushinda yere mndru mna marashi. Lelo e mwananyaho ulo Ulaya, wende djoka ushinda yahwere mna saya. Nawe bo mwana mkomori ngawe na nvuu, yabidi ushinde ufanye hazi pvanu. E ulo Ulaya eka ngudjoka ushinda usaidiye, sha pvaho djishinda udjisaidiye. Sha he, nge yapvo ribakishe namna inu hata ndi, no inde ntsi yahatru. Wenge narike radhi. Rirentsi suala surtout da si maraiya. Rirentsi suala ritsodambo ukana pvanu opposition ngwa wandrabo, naridjikome randzi si maraiya. Be raiya mimi nde ukozo mi nadjuha nenda nahula ritili ya mafura ha riali 300. Mi raiya mi nde ukozo mi nandzo nihule ritili ya gashi ha riali 180. Ha? Mimi raiya mi nde ukozo nandzo nihule kilo ya ntsohole ha riali 400. Yawe raiya mimi nge bidiyo mimi nishinde nidjidjuse. Ngambe seni unde mndru wa unumbisa. Kwezi watukufu, tsandza wakati wandru wadweshelezana mbapvi, ba ngamwamini ukana entsi inu, inu yahatru sontsi pia. Ina mdzima ndasi, nge pvanu mndru ngwa Mungu kozo, ne maesha madziro, mndru ngu kozo, ne ze taabu ikao ndo ziremao, mndru ngu kozo, no wanadamu warenge ntsi yahatru, warendesao. Ewe nge tsidja nrongoze mbapvi mazuki watru ikao tsi mpaka ntso uvumbuwa dzina, sha ngawe pvondze. Ya uka uonesa ukaya ngapvo wandru wapvulwa wadje watsambaze ye front. Minu hata univumbuwa le dzina lahangu. Sha tsandza niweshelezeze. Ba pvanu amono hama yo urisa. Hauka lelo inu reka mndru wa EPDC. Ngamwelewa ukaya nge pvanu be sha katsina yashinda yafanya. She kale kalima lahe ngalirohao la ukana ngariwanao na ezi ya peu. Pvaheye mndru wa Front, le kalima lahahe ngalirohao uka ngariwanao na ezi ya peu. Eza bakisha ho rohoni izo mimi ntsuzidjuwa. Sha tsina udjuwa lelo ndje pvanu, ndje ike hama ngamshindano mi na mndru wa Front, hau ngamshindano mi na mndru wa RDC, hau ngamshindano mi na mndru wa parti Juwa. Ha namna ikao wandru wao wontsi pia hena mndru ngu kozo pvo dju, ngwambo ukana nge bidi riwane na mbaezi ya peu hama nda yinu. Sha tsikandza nihurekebeshe bo zuki wangu, ulo pvondze, wafanya video juzi wakauonesa ukana ngapvo wandru wapvulwa, wadje watsambaze Front. Amwamini ukana mi tsi mndru wopvulwa, parce que mi ngami pvanu, ndjaparo uka harumwa parti, ndjaparo uka harumwa janibu, sha mi raiya mkomori, namba ngamkozo. Iza kadwa pvili tsikandza nihuredjezeze mbapvi, ya ukaya ambe se ngamwandzo apvaha inu, wandru wado uzisana ze faida, wandru wado uzisana ne ze hasara. Ukaya uneleze ndro ye faida ilo na ye Front. Ikao ndo uipviya zizao, parce que pvanu ngarandzo ze faida zidjo uparihaniha, sha nde faida he mwana mkomori zo ikao ndo yahundra. Ukaya djana mwamba kamtsuenda harumwa voti. Nyi Front. Halafu, baada yapvo mwana mkomori kadjaone marunda yahanyu, pvo mwatsuenda harumwa voti. Izo, mze wahangu, ilazimu ike pvala hudja pvanu, uonese ze faida za parihani harumwa maha minane, ye Front ilo yapvo. Mndru onese ze faida ya ukana sisi pvo ratsuhenda harumwa ze voti, she mavuna ya parihani ha tsanu, usoni mwe izo ritsahao si wana wa Komori, ritaabihao. She kando uka mndru yake yapvo, Mndru atsodo amba ndele djimbo lahe Front, ndele djimbo lahe Front, lo kalitsina hata faida. Ha, ketsina, narudambilana ze kweli. Ba mi ntsuone faida uka leo ngodjoka udja mndru ahe pvanu. Mndru yambe ukana mndru ngudjikazo. Bari ngwaona parti yambwao nde Front. E Front iza le mwana mkomori marunda hindri. E irizaliya faida hindri ni maha minane ya kamini rilo pvanu. Mwamba nyi nde parti ani, mwamba nyi ndo wandru ikao nganyina, mndru kwamba dje, anyi nganyina capacité. Halafu namdje pvanu mdje mreleze capacité yahanyu mlo nayo, harumwa ye Front. E faida ya parihani ha hindri nasuni mwe mwana mkomori. Pvanu, leo yinu, ye Front ngiyo sawa neze parti, zilo hunu zitsona hata faida, zitsorirwa la marunda. Parce que pvanu si karitsutsaha wandru walo na parti, wandru walo wendji, wotsi ndo ritsahao, ngarandzo ze faida. Djana mwamba kamtsuenda harumwa voti. Ngeze faida za parihani husoni mwe mbwana yinu. Haune ze faida za parihani harumwa mwana mkomori. Ndazi. Namreleze. Ndapvo ratsuko, ndapvo imwana mkomori yatsuka usubutu urongowa. Nyi nde mwadja mwashinda mwafanya namna te mwana mkomori yarongowao. Emahoza. Ndapvo we mwana mkomori yatsuka usubutu usa pareni. Ndapvo mwadja mwashinda mwasiso o emara nyaho pareni. Ndapvo mwafanya ndrongo hindri ni nyi Front. Namdje pvanu mdedja mdo ripvenuliya pvanu apvasa pvanu, en tout cas, almuradi, pvanu ye ndjema. Kawana zidjana hama ndasi, ridja pvanu ngari kirikiteo. Be sha si tsi wandru, ngaridjo subutu rambe be sha si tsi wandru wa siasa. Sha eka iri ndo mndru udja pvanu mndru yadje yapviriliye siasa ukana, e pvanu nyi mwaka pvanu mfanya. E pvanu ze dhwamana mwamba mnikiwazo mzifanya. Leo inu mdjinika madzina ya uwana mbwana. Namdje pvanu mdje mreleze izo mwafanya hata rawaswili, hawe faida raparihaniha. Izo ndizo ritsahao. Mi ngamwamini ukana izo nde zahangu ndjo ndo dja pvanu. Ndje neonesa, wandru ikao wamba ngwao harumwa ze parti djana na shiwi. Wado rudi werambiya ze faida za parihaniha. Eze faida ziparihaniha ndapvi? E pvanu Front. Leo inu ngamdjo kodja leo mdjikaze. Ndapvo mwaka nyi no wananya nyi waka umana. Mwashinda mwawasuluhisha. Releze, namreleze, na we masikitifu madziro, emdjomba wola ulo Ulaya yaka urongowa yamba yadjiremao harumwa ye Front. Hakana wananya walo harumwa ye Front. Wadjimana, hata hapvasa. Ehe, ye mshindi mwasuluhisha. Mwe hantsi pvadzima, harumwa ye mbwana inu. Ani, iyo nde paya mwando, ikaubidi ke msuluhishe. Wana wahe Front wa mana waka udjimana, mshinde mwasuluhishe, ngo wakati wesa iyo mdje pvanu, mdje mdo rinika leso na melezo. Sha nyi wandru wanyi ha wanyi, mdjimanao, mtsoshindo djisuluhisha. Kiyapvo leo kukaradhi bo mze wahangu. Kukaradhi. Pvanu leo inu ngaridjo subutu rudjo amba hali inu. Pvanu leo inu eka ngaridjo subutu rambe ukana wandru hama ndanyi. Kaye eni djo kangu wano mbwana, nadje pvanu adja kedja Mwinyi Baraka. Nadja ke pvanu yakedja Baruwani. Nadje pvanu adja kedja Yusufu Muhamadi Bwana. Bado walo pvo ntsi dju hao. Haina zidjo wahundra sha ngazi wahundra pvo ntsi dju hao. Sha kuno djo uka Ulaya. Upare journaliste halafu udo amba ndrongo za batani zitsona hata mavuna. Kiradhi ba pvanu karidja djwandza ridje pvanu. Ani ridoka hama ngari mdjibuni, parce que tsi malezi. Kao. Yalingana nasi. Sha yo wadjibu tsena, dje rido mwambiyani ukana, eka mndru ngudjo pvanu, mndru natsodja pvanu wakati, mndru yadja rifanyile mbabila. Kwezi watukufu ngamkazo yapvo. Harumwa ye masuala yanu. Wakomori, namkentsi hashiri mwelewe enamna emwana mkomori, hawe Komori yahatru yasidjiniha. Wakati mndru hadjuzisa ukaya. Epvanu entsi yahatru, nyi wandru mlo harumwa wo ulimengu. Epvanu kweli ndi hali inu hata ndi. Sike masikitifu madziro, ni mastaanjabu niko yaona harumwa entsi inu. Leo inu ngodjwesha mba waziri ya dima. Leo inu ngodjwesha mba waziri ya ulozi. Mba waziri ya tsidjindrini, mba ministre ya tsidjindrini, mba directeur ya tsidjindrini. Halafu masikitifu madziro yangu niko udjuzisa, epvanu, harumwa waziri, hau harumwa ministri yanikiwa dhwamana fulani, hau mudiri jimla yanikiwa daho fulani, epvanu kedja lazimu hena mwaha yadje yarifanyile, yafanye bilan. Sizo ndizo mimi nikao mikelewa. Lelo inu ngasina, ridjwamba ngasina waziri wahe ledima. Awe waziri wahe ledima, ndo udja pvanu ufanye conférence, uwenese ukaya, ngarishukuriyao ba mwaha djana, tsidja tsihundru ye marindi harumwa entsi yahatru, yandriha yakana ndrovi djana. Omwaha unu, ngaridjo shukuriyao, ba ridja riparisa pvaha ngasina ndrovi 110, au sina ndrovi 105, apvo hwe rendjeza. Apvo rendjeza. Lelo inu, ngedjo djo kiri mdje pvanu djambe ukana mwaha djana rikana marindi 100. Omwaha unu ridjihundru ngasina marindi 30. Yapvo risihi, yapvo ndo wandru tsaha wadjuwe, esha tsongeza, apvaha inu wandru wasiha hindri. Pvanu lelo inu, mudiri jimla wahe ledaho ikao ndo litsusisa madji, ilazimu uwonese ukana za barindi ni mwaha djana, rakana la pompi nne, rakana la pompi kausiha. Za barindi no mwaha unu pvarendeha la pompi ndzima, ikao ndo itsoruda pvo Caltex, eza djiri hindri. Pvanu zinu ndizo mwakabidi. Sha holiho nyi wendza shonga, pvatsu sisi maraiya, si wendza shonga, ramdungani. Kamtsina wakati mdjo kodja mrifanyile bilan, sha pvanu ko mdru utsufanya bilan. Si ndizo ingano zinu ndizo yakabidi rido harumwa madhwalimu. Pvanu nde mana ritsodjo hamba nyi madhwamana. Nde mana ritsodjo rambe uka nyi madhwalimu. Hauka lelo inu, mdru dja Humedi Msaidie, uka waziri wahe ledima. Wetsi mwinyi udja ufanye bilan ya uwenese ukana mwaha djana rikana mbeu ya marindi yaka 100. Lelo inu apvaha ngasina mbeu marindi, ngasina ridjundru, ngasina 200. Apvo rendjeza. Rikana 100, ridja rihundru apvaha ngasina 50. Apvo ripvunguza. Hawakadha, hawakadha. Sha pvo ndo uka waziri kweli ngudjo yanomwa waziri, yabakishe yapvo maha miraru, maha mine, yarohe yende zahe, ko mdru udjuwe bilan ya waziri. Ko mdru udjuwe bilan ya waziri. Na pvanu, masikitifu madziro, masuala hama ndanu, yande yadjoka ubidi wala warambao ma journaliste, mana baadhwi, ani, tsi nda wala wamezi, nda wala wananyasi baadhwi ridjuwa ukana wadjwandza wake ma journaliste. Sha masikitifu madziro harumwa masuala hama ndanu, yande masuala ya lazimu ye mwana mkomori ulo hule, yabidi yezidjuwe. Ndo ushinda pvo waparisa waziri umuzise. Waziri ngawe pvanu ngawe na maha miraru. Ye ankiba yahatru ifanyihadje. Pvala mwaha djana rikana ndrini. Pvanu lelo apvaha omwaha unu ngasina ndrongo ndrini. Izo, ndo ma journaliste wakuvirilia harumwa mbawa mandizo. Sha udjo na journaliste yadje pvanu, hata kutsudjuwa, e mwana mkomori ngwambiwa ndrongo indri. Ye faida e mwana mkomori yadjoka wa hiparihani ha usoni mwe journaliste wa yurambiyo, faida hindri. Kiradhi wandru haukana baraka ba, inde ntsi yahatru. Inde ntsi yahatru, yapvo nge, ngamtsaho samaha zahangu ba ntsuka hudja ndje niwonese mbapvi, izo ikao ndo riziwonao, riwonese, rirongoze wandru ikao ndo warenge ntsi yahatru, riwambiye ukana, pvala izo wananyasi walo pvondze wafanyao, zila ngaridjo djo zifanya, heze tabu mronesao, ne masikitifu, ne maesha madhwalilifu ikao ndo mronesao. Yapvo nge hata nda yapvo, ngamumbosholo ni marahaba mendji, pvatsina udiwaza wanama wa Chaîne Libre de Comores, Habari za Comores, Asem Sambeni, Comores Dunanuzu, ngaridjo onana wakati wasa tsena, pvatsina udiwaza nyi wanama mko hundunga, msane mundru wakati mko hundunga, ngamumbosholo ni marahaba mendji, yapvo nge ngaridjo onana wakati wasa tsena, marahaba mendji.